Kardam kadu kafe karbitis 2.0 YouTube channel long kila ara do ana fans tamil lapen pini la so video long na tampa na yat ki wan payment na than ponji la banki koson sinali tum bank account pen Aadhaar card online pen killing ning jima la so process pini nali tum pathek pen la so video long na than pichini ponik po jong so nali tum la so YouTube channel la do subscribe la bude subscribe gon la pen videos tamen nali tum share poni gon nan non pathek pen koson si online pen bank account la pen Aadhaar card killing ning jima la so process le pathek pen lang polo nang la pen chethan polo nang tabe non pathek pen chethan polo nang koson si hem inilun pen bank account la pen Aadhaar card killing ning jima la so process tili non pathek pen ali tum panang than pachini pon ekpo nali tum la so YouTube channel subscribe kela bole subscribe gon la pen video nali tum share poni kon kichengsi nali tum Google Chrome dam nang po Google Chrome ing pu igdet penapi nalitum mobile screen ostame la non nalitum ke thek long bom arjana son nalitum a mobile ostame thek pon long igji la pen search Google or type URL pola sodim duji sodim nalitum berek lego dak toigo NPCI la pen .org la pen .in la son to damigon nili labang so aling la bangke la so video comment box long pin igdet pon nalitum adak pen long ponik po la so link bangke la pen nalitum la keyboard bottom long nalitum da go put tok thek longji la go podim nalitum beregon la pen NPCI official website dak chingpu ponik po nalitum dak thek longji NPCI la official website la dak chingpu ponik lo lapen labang so website long pen nalitum bank account lapen Aadhaar card stami dak pen link pon mepo lapen bank account pen Aadhaar card link duma ave mala so details nalitum dak pen claim pon miji mat chelang pon miji asinili non pathek pen nalitum han piklang ponik po koson si bank account pen Aadhaar card killing ning jima so process kichengsi nalitum putar la so a website ang wangi kelo putar arjan la son thek pon long original itum stame thek long ji la pen la dage tok doji product la pen consumer media la pen TXN la pen NXT vintage la pen developer la pen business option doji la so 1 2 3 4 5 6 kadu ka pen dak 6 an option doji la song bong la consumer long si ber nang po consumer long nalitum bernang po lapen puto dakto option do tuola nalitum thek tulong ji dakstami kiching si UPI complaint doji other product complaint doji ATM locator lapen check your NETC fastag status doji lapen digi30.info stami doji lapen lakijutsi Bharat AadhaarSeeding and envelope la thek long ji la so option lo mosi bernang po la kijut si option lo Bharat AadhaarSeeding and envelope la bang so option si along si bernang po ladak nani tum beriko ladak berik lo pute alom so inhong chetang po lapen la apis chimpu pon tweet po pek arjan nani tum thek pon tulong po lapen jingpu pon igdet pen puthor la sun arjan nani tum thek tulong ji lapen kadu kawi pen nani tum handa apor nang ki pipon jila season expire la bangke dak 8 minute an nani tum long pon igji mate 7 minutes an long pon igji lapen la bang song pong sunali tum a process claim dun ingji la bangke patang dun thek nang po lapen lapu arbi anat lang lapu ke cheng si home doji lapen AadhaarSeeding deciding account details lapen Aadhaar mapped status lapen Aadhaar mapping history request status check dak pen penan option long pon exi jong nalitum already Aadhaar card pen bank account link igelo pulotang te nalitum la dak pen la status ta me chelang pon ikme la pen Aadhaar card mapping history la pen nalitum lang pon ikme ji la pen account details ta me la dak pen chelang pon mi ji la pen nalitum copy ni request jong si and dak pen ipi pulotang te la so request ta me nalitum status mang chelang pon exi example non jong si Aadhaar pen bank account dak paling nung ji pura so request nanitum jong se send igelo pulte la so request puthot nanitum la request status check la so devang pen nanitum check me ikpo la pen non bangke Aadhaar card pen bank account killing a process ni lidang tham don ikpo
nani tum jang se Aadhaar card la pen bank account tame killing tang dolo la pen non puthot ala killing pota link ledet po pulo tang te nani tum la so process tame la so dim bensin nani tum claim nang po la pen killing jis tame la so process pen lo la pen la killing tang do puai fit ako paling fithi phanta la dak pen si claim nang po la se la so option ba nani tum berek nang po la so dim berek da lo pulo te dak Aadhaar seeding la pen di seeding a form ching pu pon ikpo ke cheng si nani tum la Aadhaar number la dak ber nang po Aadhaar number ber ik at lo pulo tangte nani tum puthot request nani tum dak pen ke sen engji la bangke kulo banga request nani tum ke sen ponjima isi la bangke seeding la pen isi bangke di seeding nani tum la killing tang bank account pen jong se Aadhaar card killing tang la pen non link le lo pulo tangte nani tum la di seeding dak pen request tame nani tum sen ponik me la pen bank account pen Aadhaar card link le pin lang pulo tangte nani tum la seeding po la so box doji so dim no nani tum ber nang po la pen select your bank puduji nani tum non copy a bank accounts pen se Aadhaar card killing jima la so bank nani tum dak pen chong wai nang po nangan dak nani tum a bank la bank long ponje Axis Bank la Bandhan Bank Bank of Baroda Bank of India Bank of Maharashtra ason tata Canara Bank Central Bank of India do nani tum dak theklong bi FC Bank Limited Indian Bank Indian Post Payment Bank la pen ason tata dak nani tum riponi gon kolo so bank nani tum killing ijima Aadhaar pen la so bank details mate amen la bank nani tum la dak pen chong wai poni na po Punjab National Bank ka dolo la pen Telangana Bank so la dak Telangana Bank amen nani tum la pon ikon dak pen long pon exi la pen Union Bank of India la son do la pen SBI polo tang nani tum dak pen State Bank of India ta doji la State Bank of India nani tum la pen option long pon ikpo la so dim nani tum beri nang po State Bank of India nani tum select pon exet pen api account bugalong account number lang ikon la pen puthot ala so account number da athak ke berason da update tame la account number bangam ber nang po la pen nani tum la box aso doji so box aso long beri click nang po la pen final la captcha ba nani tum fill up nang po la so captcha dak ke theklo number teng nani tum la enter about captcha podim ber nang po la pen ber exet pen nani tum la submit nang po submit pen api OTP nang le exi nani tum la Aadhaar card long killing a mobile number lo la so OTP fill up nang po la pen request bangke sedam ikpo la pen ninin thama phi puthot nani tum la so website lang wang pen nani tum la request status check podim nani tum puthot ber nang po la ber pon exet pen api nani tum Aadhaar number same lo dak seeding request ma di seeding request tong nani tum ke send ma la banda pen chong wai ponang po la pen adet la bangke dak nani tum kumantu adet si request la ke send ma ala so adet ber nang po la pen reference number do exi nani tum jang si request send ik pulo te la so reference number nani tum la so dim ber nang po la pen la captcha ber de pen api nani tum la check status long ber lote dak status bangke so pon ikpo then nani tum bank account pen Aadhaar card link at loma link lelang ma pulo so details la bangke la si la so no Aadhaar card pen bank account la online killing ji process la bangke akama so joy ikpik la si nani tum jang si killing nang lang dolang polte prabjin pen nani tum link ikon nani tum bank long dam dipin stame chogik ji stame sonalam Assam Gramin Vikas Bank bangke la so website mate NPCI long nanta app pon pela la pen non ki edji apan bangke update bang long pon lo stame app pon lo polte nili thona ni tum apan so YouTube channel long video se mar pen nani tum han na wan pi thik po asipinya video la bangke la anling ton pon nang domi thakmi kadu kawi Karbitish 2.0 YouTube channel long kelangara do ana kan stame nilin pen cardom